Hariken nong na ang ini funuksinai obo mic. O mic hiya ke kom budget to tap nai kom budget. O mic ni dam hiya ke 800 no mugi manai. O banya sing tabu unbox kheli no nai to. Ate sabes tangwa nong no funugo no mic. This is okay. Kaham. Tabang kok sai tong mani obo ke Grenaro, mic ni mo ke Grenaro, abo norok kom budget pe no use kai manai. Omo ni dam price norok nugui makna 2000. O 2000 budget no norok manai 800 ke offer. Obo joton se best online norok manai. Paling ang nong no obo no review kai funuksinai amo bike ke ngunai. Hariken nong tabok khulugi funuksion no mic obo 2000 online price singakai tabang nong no mic sara kok sai tong do olang nong no fitting khai mic bai na kok sai funugo no amuke bini wire obo charge number ke bini wire extra mano obo খুব কম প্রাইসে no best obo ke bini connection mobile thepa jangnai obo mobile thepai rinai ampole mo blink khai tongai chingui jingma pore obo ke mic single mic obo collar ko phana rungui gujaknai yang funuksidhi ready norok nugui mangkhana tabo ang da kok sai tongmani obo khai connection khaijak mic norok khnai manai o mic ni khorang bahai kuno somoyo mic no oro rogobo boirui kok sawo harenke ang no o je mic no padarat langai bese grants jorotei ko khorang clear ke phai amu funuksiguna hareng common paikha abo sing padar thangai test khalene bese range bese meter jorotei bini khorang clear phai obo 10 meter ni range tongo ang te yang thanai nok nai tongdi bese jorotei bini range tong nok nang funungnai tabuk suk jorang nok nai tongkhana yang wati phaina nai tongkha gai 800 by 800 ni bising range sing kamu joton se best jing ja gwangkhai ano granario bini nok nugui makhana ang busuk hakchalo phaikya norok te phang khrai tongona bas jorte hakchalo phai tongkha ekdom best quality no nei man sugui man norok ang jesek thangsa gas jorte norok khanai manai abo to batan kok khaliana tafono ang norok kok sai tongo asa jorte phai mano manai besek hakchal tung dong ang norok bai hypersa norok kok khanai tongkhana I think tabang thanai nakan norok nugui makhana clear khana kasamani mana asuk mane obo wireless sarabo jodi no prank video rok khaina nake jonse best anje saimama mote nakan no obo paina ke paimano 800 je matro kun obo tam sanai obo kuno bui bai sponsor se video ya obo just ang nong no best quality phunungma se bike video khaina ni bagai ketal blogger rok ketal video khaina busung tongnai rok bong ni bagai best kaisa mic ang nong no samani se